Kaasarangajak. An. Saraaffiga. Ala. Marlusuuvoq. Misilissaaq. Anaaraueqqammerpunga videomi filmiliaqattaarlunga. Una mikrofonimit katikkaluarakku. Kisianni uterlik una qaannissaaruk. Bussinik qammatsinga, taava illoqarfimmi arlaannaaratsigussi kaariaq. Aasivaasi. Aasivaasi. Tassa Karl Shortikoq naapeqqammeriga, eqqaamallugu aamma subscribersinnaavusi YouTubemi. Massakkut kebabistandimi neriartilersunga. Det var da mega fint. Toqqamani. Anaanamut kalassanga. Tassa anaanama apuutiviippunga. Anaanama. Basis, but this is the opposite of what all the high protein diet fads say. The food you eat determines the bacteria that live in your gut. Well, you eat Ullumikkunni aamma qanmaana. Arnaq unnummut tungaanut ilagissagipput. Taava massakkut Bornholminngaanniit bussi utaqqikkakka. Suli 6 minutter bussi. Tassa arnaq aaqqammerpara. Kan du sige hej? Hej. Arnaq aaqqammerpara. Taava massakkut cykelittaa Ikeamut ilariarluta illoqarfimmi neriartissuugut. Pomfrititserusukkami taava Jasi McDonald's. Bornholm asarallugu immaqa pinnguarsimanermi bussimi sinilerpoq. Smager det godt? Åh, hvad er det, du har fundet, lille skat? Jeg har fundet Minecraft. Minecraft. Ja. Hvad kan du bedst lide, den du har fundet indtil videre? Måske Enderman. Enderman. Eller den der derovre. Xbox. Ja. Massakkut bussi utaqqivarput. Immaqa 8 minut missaani maaniissapput. Tassa nuannarisani Minecraft. Vlog ullumikkut unitsilappaqa. Qanoq isiginnaarsinnaagassi eqqaamallugu subscribernissarsi. Kusi, bye bye. Bye bye. Bye bye. Tulliani takiliigu. Tusarina.